Ka khamoani lama kolo krus sapreoi usuk ti kangjang langkha boi bai khukti musujakbo kotoyong ei soi langkha koinene subraino nogoi kapkha buma meri koinene subraino nogoi kapkha buma meri muito mankhe jisini kokno mokolni mukti yoro muito mankhe jisini kokno belai kha khamoani sini sumsokni bagai binisakni thidoro langkha